Diphu LAC Alliance atum pen Diphu 5 Mile along mega rally mesen pen pachunpon. Bokajan Auto Rickshaw Association atum pen Surjya Rongphar aphan vote kejok-etji aphan kachingvai. Dhansiri ariso ejang mate youth atum pen Diphu LAC BJP a candidate Niso Terangpi pen chethan chimum amei pamanpon. Borpung Tarapung Korkanthi arat non ephong akilik ke Alliance Party aphansi vote jokjamji. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Assam Legislative Assembly kilik arni nini vetlo. Lapen kilik aputhak campaign mei kangniji pini kejutsi arnilo. MLA kilik campaign mei kejutsi ahut Diphu LAC Alliance candidate APHLC IAS retire J I Kathar aphan vote kehangpi amei mate mega rally Diphu pen Manja kedam 5 Mile Nihang Rongkethe Pathuaklam along pamanpon. India Alliance long live! Long live! Long live! J I Kathar hai lo! Hai lo! Hai lo! J I Kathar hai lo! Hai lo! Hai lo! BJP! India Alliance zindabad! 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 India Alliance zindabad! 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 J I Kathar. Laso amei along Diphu LAC Alliance candidate IAS retire J I Kathar, Alliance candidate Ratan Engti, APHLC Congress along klembangphu bangphi lapen India Alliance aphan ning kachethe ke-ongdung arat atum chetongdun. Zindabad! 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 India Alliance zindabad! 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 No Autonomous State! No Autonomous State! Back long live! Back long live! Karbi Anglong along Longpli LAC pen ke Alliance atumsi haivekji, lapen Diphu LAC along BJP a candidate Niso Terangpi pen kilik along kachedai koi puke non mate thekpon longle lang pusi Diphu LAC Alliance candidate IAS retire J I Kathar pen ningjepon. আমাৰ এলায়েন্স পাৰ্টীয়ে জিকিবই কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও। আৰু আপোনাৰ এগেইনষ্টত দেখা গৈছে বিজেপিৰ নিচু তেৰাংপি, আপোনাৰ কিবা চেলেঞ্জিং তেওঁলোকৰ হ'ব নেকি? কোনে? নিচু তেৰাংপি বাইদেউ। হা, হা। তেওঁলোকৰ কিবা চেলেঞ্জিং হ'ব নেকি আপোনাৰ? আমাৰ চেলেঞ্জ একো দেখা নাই। পাঁচটা চিট আছে, পাঁচটাত আপোনালোকে কিমান আশা কৰে? পাঁচটাৰ ভিতৰত আমি বুজো এটাতো ফ্ৰেণ্ডলি কণ্টেষ্ট, তাত মই কমেণ্ট কৰিবলৈ ঠিক নহ'ব, কিন্তু এই যিটো বাকী পাঁচটা ঠাইত সেইটো আমি এলায়েন্স পাৰ্টীয়ে জিকিবই। বিজেপি প্ৰাৰ্থীগৰাকীয়ে হাৰিব বুলি ইতিমধ্যে বিভিন্ন ধৰণৰ কথা ওলাইছে, আপুনি কি ক'ব এইটো সন্দৰ্ভত? তেওঁলোকে হাৰিব যেতিয়া বোধহয় নিয়ম মতে আৰু কণ্টেষ্ট কৰিব নালাগে, উইথড্ৰ কৰিব লাগে তেওঁলোকে, নহয় জানো? ছাৰ, লেণ্ড ইছ্যুটো কৈছে, হা? নন ট্ৰাইবেল লেণ্ড ইছ্যুটো যদি যে এটা পাৰ্টি আহিলে আকৌ নন ট্ৰাইবেল কাৰণে যাব দিব। এইটো যাব দিয়া কথা নহয়। মানুহটো লেণ্ড অ'নাৰশ্বিপ নহ'লেওতো থাকিব পাৰে, নহয় জানো? এইটো খেদা কথা নুঠে ইয়াত। কিন্তু লেণ্ডটো আইন মতে পাট্টা যিটো পাব লাগে তেওঁলোকেহে পাব। না, কংগ্ৰেছ, বিজেপিয়ে কৈ আছে মানে তাত যাব দিব, সেইটো কাৰণে। বিজেপিটো কৈছে, তেওঁলোকে উপায় নাই কাৰণে মানুহবিলাকক ভুল বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছে। ঠিক আছে, thank you, sir. Thank you, sir, thank you. আজি দিলীপ শইকীয়া আহিছিলে, এমপিও বেলেগে আপোনাক ভোট নিদিয়ে। কিন্তু আমি দেখিছোঁ চব জনগোষ্ঠীৰ মানুহ আহিছে। হয়, হয়, চব মানুহ আহিছে, চব, all sections of people। বেংগলীও আছে ইয়াত, মুছলিম মানুহ আছে, নেপালী আছে, চব ট্ৰাইবেল মানুহ, অসমীয়া, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া মানুহ চব ইয়াত আছে। Lapen Diphu LAC along non kilik Alliance atum haivek nangji lapen rat atum kosonma pu nangkachelangdun. Bonta laso mega rally along ongdung arat kacheto thekpon longlo, lasi mesen angthek thekpon longlo pusi KADCC ameiphu Ratan Engti pen ningjepon. আজিৰ তাৰিখত মই ইয়াত আহিছোঁ ডিফুত, তাতো ভাল পৰিস্থিতি গম পাইছোঁ। ইয়াত ডিফুত অহাটো এতিয়া আজি কি পৰিস্থিতি হৈ আছে, মই তাত প্ৰাৰ্থী হ'লেও ইয়াত আহিবলগীয়া হোৱাটো একমাত্ৰ যে মই ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্ট হয় কংগ্ৰেছৰ, সেইটো কাৰণে মই আহিছোঁ গোটেই পৰিস্থিতিটো জানিবৰ কাৰণে। বোকাজানৰ পৰিস্থিতি ভাল, পৰিস্থিতি তাত ভাল হ'বই লাগিব, কাৰণ তাত বিজেপি আগত কেণ্ডিডেট ভাল আছিলে, এতিয়া কেণ্ডিডেটটো বেয়া। ৰাইজে কৈছে বেয়া, এইটো ভোট নিদিয়ে, কাৰণ এইটো মানুহৰ যিটো ইচ্ছা আছিলে, যাক বিচাৰিছে তাক দিয়া নাই, কাৰণ এইটো ৰাইজৰ বিৰুদ্ধে গৈছে। They have not choose according to the মই নিশ্চিত হৈ আছোঁ আৰু আশা কৰিছোঁ সকলো 9 তাৰিখে ভোট দি আৰু কংগ্ৰেছ আৰু India alliance, opposition এলায়েন্সক জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে মই নিবেদন কৰিছোঁ, অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু সকলো কথা ভাল হ'ব ইলেকশ্যন, সেইটোৱে আৰু। Therepo niphai throksi arni anerlo apor Bokajan Sport Association along Bokajan Auto Rickshaw Association along kedo hum 350 sose auto kevek atum pen non adihu MLA election 2018 Bokajan ST pen BJP pen kachetoidun MLA candidate Surjya Rongphar aphan ongdung avote pen kepahaiji aphan mei kangnipon. Alanglitum pen kachingki kachethanpon parsiksi chedonsar pen non adihu ke BJP aphansi vote pidunpo mate pidong arjan alongsi vote jokdunpo pusi cheparaiponlo. Bangso amei along Sar Dilip Bey, Chairman, Bokajan Municipal Board, Jivan Chandra Pathak, abarim EM KAAC, Sanjay Giri, Ward Commissioner, BMB, Milan Deuri, President Bokajan Auto Association lapen penang an man kedo atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. আজি সঁচাকৈ আমি ভালে পাইছোঁ। গতিকে আমি আমাৰ যোনজন বোকাজান সমষ্টিৰ পৰা বিজেপি দলৰ মনোনীত প্ৰাৰ্থী শ্ৰী সূৰ্য ৰংপাৰদেৱৰ আমি সকলো অট' চালকে মিলি তেখেতৰ আজি প্ৰচাৰ অভিযানত অংশগ্ৰহণ কৰিলোঁ। গতিকে তেখেতলৈ আমাৰ শুভেচ্ছা থাকিল আৰু যাতে আমাৰ এই সমষ্টিটোৰ পৰা তেখেতে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত হৈ আহিব বুলি আমি সকলো অট' চালকে আশা প্ৰকাশ কৰিছোঁ আৰু আমি শুভেচ্ছা তেখেতৰ পক্ষে থাকিব। আমি বিশেষকৈ বৰ বেছি দূৰৰ আজি অট' নাছিল, আমাৰ বোকাজানৰ পৰা ধৰি সৰিয়হজান আৰু এইকেইটা অট'হে আছিল। প্ৰায় আমাৰ 350মান অট' হ'ব আজি। গতিকে আমি আশা কৰিম ভৱিষ্যতে তেখেতে যাতে সুন্দৰভাৱে জিকি ওলাই আহে। ধন্যবাদ। Non nangkeleji niphai sirkep arni ke Upper Tarapung, Lower Tarapung lapen Arlong Voti Phonglangso arat atum anke aning cherot kut pen non adihu akilik ke nelitum Tarapung Borpung arat anke alliance aphansi jokjapji pusi pherangke angno than nangpaklangdun. Lapen lapu Borpung mate Korkanthi arat pen kipupon ke BJP kedo-an seta alliance aphansi vote pajokjapji pusi klardak alamthe chepaklangpon. Lapen Tarapung arat kopi apotsi BJP aphan aning kedokdedet ma pulote kachingthur amo lapen akaprek kaprek seta ave, dochit kether kehap pensi kebai pensi lapen ason ason nangkachechak seta non anta thekpon longle lang. Athe kedamtang pen solar nangpipo puta longle, eson ta longle. Nelitum chodeng longle pu un-e, Orunodoi anchot seta la tame nang-ingthan et chite nang-ingthan jap tame lapen nangche-en jap tame pusi pherangke angno chepaklangpon. Tangte langdam ik sinang. To tangte la kadokave aphan ta kero pilo, media abitung aphan ta kevang thek lapen aphrangsi dak Tarapung Saitaro Rong along a-polling abangke nelitum just non kedamtang an setame la BJP pu abangke nelitum along abangke leading de, nelitum aphrang pu setame J I sir aphansi nelitum pa-leading lo, setame non abangke nelitum adim abangke, la abangke kisi arjan abangke avedetlo, setame la Roton si non abangke candidate tholo, lasi laso candidate aphansi nelitum ladak a-polling abangke BJP pu ke epak ta pakulonglelo. Lapen langthak a-polling Rajen Teron chepindak relo. Setame achepindak thaplo. Polling hini setame pining election abangke par-e prat pensi BJP atum ke pangthai dak an pensi rempondetlo. BJP atum nelitum aphan nangther nangkehap ke lahenlo. Nanglitum akaprek a-politics along jongsi dundet pulotangte Orunodoi, job card, ration card nang-ingthan lorji pusi nelitum aphan nangther nanghaplo. Setame nelitum apiso aso ke aphrang ke pherelo, a-meeting ta dunlo, alam ta ningjedunlo, setame apenan ke nelitum pinak apotsi, apenan alam jongsi kroikre pute, arnivang ke BJP atum langle. Kelangji ke apenan atum. Apotsi lake jongsi nangthanji aning hang pulo tangte document an nang-en lamon, chepon lamon, nelitum ave kerem atum pu aphrang keremlo setame non nangke keremji atum kali, kehaiji atum apot nelitum ke lake dorkar masi ave. Itum along ke kachingthur asai pu abang ke inghan chinglu the ban le. Rong tovar kadokave ta. Akaprek asai abang ke? Akaprek asai thangta klem. Hala hemso job card pine ke? Hemso ta do, seta ketangte si ke-onglang ho. Ketangte abang dopik. Dopik. Lake nangli media bitung atum ta damra, photo thai dam tame, neli nangpachobai pulo tangte. Khei longri kachingthur ponji along non ove kimi atum arpu thepik. Toklang kecharli chot kali, ason kaprek kaprek along ta arpu do. Lasi non ariso ejang atum kesung keboi kedo-an ta chechini pen kachepajok pon thekji aphan Jangmi poni phai throksi arni Dhansiri MAC constituency angkang mini stadium along Dhansiri youth atum pen Diphu LAC BJP a candidate Niso Terangpi pen chethan chimum amei padopon. Laso amei along aluhi aman pen Diphu LAC BJP a candidate Niso Terangpi, EM Tilottama Hasnu, lapen Dhansiri angkang along kedo ariso ejang mate youth atum chetongdun. Dhansiri youth atum pen pinpur alo tame pajirdun. Lapen MLA kilik haidetlo pulote Dhansiri youth atum pen kipidun pinpur alo along ketok kedo-an ta pachun pon-etpo pusi Diphu LAC BJP a candidate Niso Terangpi pen lamchak chipipon. আপোনালোকে দেখি পালে যে প্ৰথমবাৰৰ বাবে এটা হিষ্ট্ৰী হৈছে ইয়াত। গোটেই ইয়াত মানে পাৰ্টি নকৈ পেলাই, ধৰ্ম নকৈ পেলাই, জাতি নকৈ পেলাই সকলো ইউথ ওলাই আহিছে আমাৰ সমৰ্থনৰ কাৰণে, ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে, পিচ এণ্ড ইউনিটিৰ কাৰণে। Thank you. BJP atum Dhansiri angkang along kachingthur asai klempon olo. Lapen keklempon nangji ta dopiklang. Lasi BJP aphan pahai ra keklempon nangji ason do-an ta klempon thulongpo pusi EM Tilottama Hasnu pen ningjepon. সমাজৰ main leader. গতিকে আমি সকলো ইউথসকলক আজি দেখি পাইছোঁ, জাতি ভেদ নকৰি, ধৰ্ম ভেদ নকৰি আজি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কেণ্ডিডেট নিশো তেৰাংপী বাইদেউক আশীৰ্বাদ দিবৰ কাৰণে তেখেতসকলে আজি আহিছে। আজি বহুত ভাল লাগিছে। মোৰ সমষ্টিত যিমানখিনি ইউথছ আছে ওলাই আহিছে, আমাৰ নিশো বাইদেউক আমাৰ মহিলা প্ৰথম ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰা ডিফু সমষ্টিত জয়যুক্ত কৰাবৰ কাৰণে তেখেতসকলেও, ইউথসকলেও পিছ পৰি থকা নাই। পুৰা ফুল ফ্লেজত ছাপোৰ্ট কৰি আমাৰ ধনশিৰি সমষ্টিৰ পৰা 100% ছাপৰ্টিভ ব্লেছিং দিব ইউথছৰ ফালৰ পৰা। সেইটো কাৰণে মই আজি যিমানখিনি আহিছে ইউথসকলে, আপোনালোকৰ জৰিয়তে বহুত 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 ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। I am very much thankful to all the youths participating today's program, irrespective of all communities, religions, or here gathering here and blessing for Bharatiya Janata Party. Thank you. Dhansiri youth atum anta non kevangji kilik ahut BJP alongsi cherap chetodunpo. Karbi Anglong along ta kachingthur dun kepaprang dun nangji ke akenangsot lo. Lasi non ephong MLA kilik ahut ke BJP a candidate Niso Terangpi alongsi cherap chetodunpo pusi Dhansiri youth atum pen pachinipon. Pini abangke nelitum Dhansiri constituency arlo, angkang arlo, khei dhorom pu chipupe pin pensi, jadi krehini, Kuki, Mizo, Hmar, Dimasa, Adivasi pen chenglok, riso ejang atum, labangso non kevangji MLA election along candidate pen itum interaction a program dolo, kopi apotsi lapen komat aphan ma. Non sonsi nelitum youth gather si, mane riso ejang an chelangsi nelitum dak Dhansiri Sport Association a field along laso interaction a program dolo. Laso interaction a program along pen itum mepik lapen ke nelitum aphan baideo pen sitame, candidate pen sitame, kadokave kachingthur mondri alam sitame itum aphan chechak ponlo. Lasi nelitum ning the ponlo, youth atum sitame, lapen riso ejang atum sitame, non kevangji MLA election along ke akeme aphan pu ingvaisi jok ponpo pusi nelitum la interaction candidate pen ta nelitum chingki chethan ponlonglo. Lalo. Election manifesto aputhak ke neli political party along ke neli ke involve dundelang. Puvoiphit sitame as a concerned youth citizen pen nelitum komat a candidate aphansi akemesen ingvai nangji ma pusi nelitum laso youth along chingki chethan. La National Party BJP a candidate lapu kali, kaprek a leader pen sitame nelitum chingki chethan bom. Athema kosonsi kepaprang ponji ma, kachingthur ponji ma, laso aputhaksi not only one candidate, la different party lapen independent candidate sitame nelitum chingki chethan pon. Athe nelitum ke dak dhorom khei chipupe lapen party pu nelitum chipupe. Sitame akeme aphan ke komat jok a-party along sitame a-promises nelitum aphan a-change nangvanpi pu nelitum aphan nangchaklo pulotangte nelitum youth riso ejang atum ke kaike sitame kacherapdunji aphan nelitum ready lo lapen ke cherapdunpo. Nangli non hito lapu change pu alam nangli change van lote ko. Lasi nanglitum la youth association ahin pen kopi a-change lo? Change nelitum kar-i la. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.